Duarbaguri constituency ka parlo deithor longchap nokbe terona rongaratum deithor alang roelong dolong kabiajok ajo jirlo parai harai ka cheleng japhan kisung kachetong nang lasi prabjin pen MSc Richard tok biaphan bangso kisung pen nang pajok vek tha pusi rongaratum kachuningri padopon Lasonsi deithor longchap nokbe terona rongaratum deithor alang roelong dolong kabedara jok kedam kebang japhan pen nangana kisung chetong nanglo jasemet ajo jirlo apor lapen so that un edara hut kisu kachelang dam japhan isia kisung asonsi nang manlo lasopena jok rong isi chingwai ponsi check adolong don ponlo lapen ningkan phoan ke chileng ponlong lo bonta non ke adolong kahing no parpi ka jok adelong kiru thuan pinlo lapen kachehela japhan anta ka siksa dokoklo lasi local MSc Richard Tokbi mate forest board chairman aphan nangra vek thaposi deithor longchap nokbe terona rongaratum kachuningri padopon lapen non MSc kiliga prang labangso adolong nangkin pipon vek nangji pusi longchap nokbe terona rongaratum ningjipon labangso adolong jongsi nangkin pipon lo pulote non ke bangji MSc kilig jia hutke nang cherap chetodun pusi deithor longchap nokbe terona rongaratum pen puthot ningjipon thu kawi penjoni si school kidun atu anong vigirja kidun kisu ki un e lasu kawi adilong ke no pena jok si hilitum na hok le dam kita kasik sak dokong lo lasi lang the lang pleng kutte anton anta litum ke dam ya phan kasik sak dokong lo aju girja kidun puno yat punon ke la non school ki khuli po la ta ke dam ya tum phan atuar velo ke lang the u hu son son sita Nili tu marong tu ke hapua sancok an ke duprong lo la ton in koy arong amunit ke la so adelong hello bom he le non na bang ke ni bang ke la MBC tumpen ma MBC tumpen la he chuningri nang rap tha si ni chuningri dun le News report Karbin Long Live